Sekta ya bodaboda ikoragwo yandikite mamirioni ma Akenya wira haria othe memathagira uboco wao ukuini wa nduthi indi kihuhukanio gia thogore ya maguta bururi-ini kiaya gutiga andu mekonotete na gutiganiria sekta ino. Kurehwo kwa nduthi guku bururi-ini kwari gutuike uguni munene kuri mamirioni ma Akenya indi uria thiko irathie wira uyu uthiete na mbere na kurituha na makiria ihinda-ini riri mathogora ma maguta mambatire na gikiro kinene na ndimo makumono tondu jeshi no yakwa tukirire thinacara na ngimokira 11 ni ndiroka makanjira oruti mundu akuite onaki ona thikuite onaki. Wa mbere sekta ya nduthi ni yahutio na handu hanene muno, handu ona tutangihota gucoka kawaida. Tauni-ini ya Moro atwarithia a nduthi magitariria uria thina uyu umahutitie riu uboco wao ugikundira ona makiria. Hii serikali tulikuwa tumeambiwa ni ya mtu ya bodaboda na mama mboga, lakini sasa bado tunaona hii si serikali ya bodaboda, si ya bottom up. Sasa tunaenda up down. Ngikorwo urahuthagira maguta ma 200 kana 3 urihuthagira maguta ma ciringi 600 na mbia iri uratigagwo nayo muhuko hau ni kuga ni yanyiha koguo wi muhinyiririku. Wa mbere angikorwo ni urahe ciana ciaku kamugate rucini wamba wagate hau no wa mbere kambuni ya migate ni yathie hathara, koguo kira handu no nginya hari hutio. Matariirie mwihoko wao uthiete ucambicukite kuona ona riu namba ya athii ikundirite na gicunje kinene na aria anini matigarite makarega kurikarika mihuko-ini yao kuongerera tigiti. Tukuongerera customer cigana ati mbeca cigana ati turiu tukuana town service cigi 50 town service tukurihia mbeca cigana nginya customer mwana riu ni maramaga nginya aria gutumana kura thimu matirahura uginya kando ya komathirite nginya gacai nginya matire bitoro mundu mama uci atari kindu ukaguthukuma nigetha nginya ru atumia thayu matikure raji tondu utikire mbia uguo customer uria turakuaga oko urakuaga andu 50 thaici gukua andu 20 uguo tukona hau nitwahinyirika na njira nene muno. Kutoka asubuhi niko na 5 hours hapa, mimi sijaona customer mwenye anaenda. Customer anakuangalia anashindwa, sasa labda utamuongezea bei na mafuta imepanda, hata anashindwa kuongea nayo anaenda. Sasa tumeathirika thana. Rucini nengeririe gukua mutumia na arega tondu ndirageria kumwira ongerere ciringi nini no nake ndari ararutako hatiri handu nake arathire arakiongerera kanyamu kanini niguo ahote kunyongerera. Hao customer tukiongezea bei vyenye huwa tunawabeba hawataongeza pesa kwa sababu watakuwa wakisema wacha waende tu. Kama kuna mwingine hapa tumejaribu kumuongezea mwali anaendaga shilingi 20 peke yake, amesema hawezi ongeza, wacha aende tu mugu. Mwihoko wao wothe utigitwo kuri thirikari kumathairira na kuguithia thogora wa maguta makiria kwaga uguo sekta ino ya bata bururi-ini ikorwo ikihaguka. Hiyo pesa ambayo imeongezewa ya mafuta na si tafadhali, kwa sababu kuna petrol zingine ambazo zimefinya hata pampu zao. Sisi mafuta unaenda kuwekewa ya 205 unapata umewekewa nusu lita. Na ndio maana nilikuwa nasema kama inawezekana kwanza tujue hizo petrol station ambazo zinaweka mafuta nusu badala ya jaze lita. Kweli ya mali thekari tondu ni ya mama mboga na bodaboda na tugigitikira ni ya thekari ni ya bodaboda utocokete riu tukona hai kai kinya muhuko tutakire kindu na ni twene thirikari ako ni twene thirikari tubathie ko twina mbia muhuko nigetha twitike ni thirikari ni yitu kwi turakiwa thirikari yo nene ri na ithu thirikari nini ri magitu consider ko magacigitwendia itire cikinya cigikoro citu magagitunengera mucara. Thirikari kiria tungimiuria ni magoti ma maguta yeherie nigetha maguta magwe, subsidy ikirwo niguo maguta macoke uria mara niguo tuhote gu survive. Atwarithia a nduthi maugite thirikari ingiaga guthairira mathogora ma maguta guku bururi-ini sekta ino yaya kuhotoma makiria. Ng'ano cia nduthi kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.